guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan kali ini, saya akan membahaskan kepastian yang kamu nantikan darinya. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu siapakah dia yang sedang berdealing dengan kamu dan apakah kepastian yang sedang kamu nantikan dari si dia. Kita juga akan cuba mengupas langkah-langkah yang akan dia ambil dalam memberikan kepastian-kepastian ini kepada dirimu. Okey guys, kita skip intro yang selanjutnya dan akan terus ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka kepada semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Baik teman-teman, kita akan mulakan dengan mengecek dahulu siapakah dia yang sedang kamu fokuskan saat ini. Teman-teman, hari ini saya akan menggunakan kad yang agak straightforward, mudah untuk dilihat ya. Tidak perlukan saya menterjemahkannya dengan begitu banyak teman-teman ya, ataupun dengan begitu teliti. Nah, kad-kad ini akan menunjukkan siapakah dia, seseorang yang sedang kamu fikirkan saat ini. Kepastian yang kamu nantikan darinya. Kita akan lihatkan siapakah dia dan bagaimanakah energi dia. Siapakah dia, seseorang yang sedang kamu fokuskan saat ini dan bagaimanakah energi si dia. Kita tarik semua kad dahulu teman-teman ya. Siapakah dia dan bagaimanakah energi dia saat ini. Introvert. Teman-teman, kelihatannya beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seseorang yang introvert ya. Seseorang yang tidak banyak bercakap, lebih mendiamkan diri, dan saya rasakan orang ini banyak menyimpan sesuatu di dalam hatinya. Okey teman-teman, kita lihat lagi ya. Orang ini sepertinya seorang yang penyendiri teman-teman. Faithful. Orang ini setia orangnya teman-teman ya. Dia seorang yang sangat setia, sama ada dengan kamu atau pasangannya. Yang pasti teman-teman, dia seorang yang sangat setia. Ada kesetiaan di dalam hatinya. Kita lihat lagi ya. Mungkin kedengaran agak lucu ya. Setia dengan kamu dan pasangannya. Kita lihat lagi. Wow. Kamu mungkin berdiri dengan seseorang yang agak bad temper. Mempunyai panas baran teman-teman. Orang ini mungkin cepat marah ataupun marah orangnya ya. Saya rasa ini perkara yang biasa dan energi ini tiba-tiba saya tertarik ya. Walaupun kita sedang membincangkan energi dia saat ini, tetapi sepertinya saya merasakan beberapa di antara kamu yang menonton juga, ada beberapa, mungkin tidak semua, yang juga panas baran orangnya. Pemarah ya, cepat pemarah. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Siapakah dia, seseorang yang sedang kamu fokuskan saat ini dan bagaimanakah energinya. Wow, teman-teman, di sini ada ego ya. Dia seorang yang sangat ego, introvert, banyak mendiamkan diri, tetapi ada sisi kesetiaan di dalam hatinya. Maksud saya yang lucu tadi teman-teman ya, mungkin kamu akan berfikir, Kak, bagaimana dia boleh menjadi seorang yang setia jika ini adalah hubungan yang bersegi-segi. Contohnya dia mungkin memiliki pasangan ya. Teman-teman, kita tidak pernah akan tahu ya. Kadang-kadangnya kita bernikah ni kerana kita ditakdirkan dengan seseorang. Ataupun orang ini mungkin bernikah di waktu usianya masih muda. Mungkin sekarang apabila bertemu dengan kamu, baru menyedari ya, learning what real love is all about ya. Maka apapun itu teman-teman ya, sama ada ini cinta segitiga ataupun cinta yang bersegi-segi, ada kesetiaan di dalam hatinya. Saya merasakan orang ini belum melupakan kamu. Walaupun dia kelihatan sangat ego dan tidak menunjukkan sisi ini kepada kamu ya. Kita lihat lagi. Siapakah dia, seseorang yang sedang kamu fokuskan dan bagaimanakah energi si dia saat ini. Fokus. Orang ini sangat fokus ya. Saya merasakan dia seorang pekerja keras yang sangat fokus dengan bisnesnya, pekerjaannya, apa pun yang dia lakukan ya. Dia seorang yang sangat fokus akan apa pun yang dia lakukan. Sangat fokus ini juga menunjukkan seperti jika dia melakukan sesuatu yang dia suka di masa lapangnya, dia juga kelihatan sangat diam,
dan sangat fokus teman-teman. Seolah-olah memberikan kamu impresi yang dia ini tidak mudah untuk dihampiri. Kerana keadaannya yang menyendiri, introvert, mendiamkan diri, kelihatan begitu fokus. Tetapi sebenarnya teman-teman bukan begitu ya. Baik teman-teman, kita lihat lagi. Ataupun mungkin saat ini teman-teman ya, dia mungkin sedang fokuskan dengan pekerjaannya atau keluarganya, apapun itu ya, yang membuatkan ada kedinginan dalam hubungan ini saat ini. Kerana dia sedang fokuskan energinya ke sesuatu. Nah, di sini kita ada dependable, seorang yang boleh diandalkan. Maksudnya apa teman-teman? Dia adalah seorang yang boleh kamu harapkan, boleh diberikan tanggungjawab ya. Dia seorang yang boleh diandalkan. Baik teman-teman, kita buka satu kad lagi. Ambitious. Ya teman-teman, sangat sinkron dengan kad fokus tadi ya. Seorang yang sangat bercita-cita dan mungkin saat ini sedang memfokuskan segala energinya kepada pekerjaan, bisnes dan sebagainya. Orang yang sangat bercita-cita. Orang ini sepertinya mengejar cita-citanya teman-teman. Nah, energi pembacaan ada kalanya boleh terbalik dengan energi kamu dan tidak semua kad yang terbuka ini akan resonate dengan kamu teman-teman ya. Kamu cuba ambil yang mana resonate dengan situasi kamu. Bottom of the deck di sini kita ada consideration. Orang ini juga seorang yang sangat boleh dibawa berbincang. Dia sangat consider, sangat menjaga perasaan kamu dan akan memikirkan segala sesuatu itu dengan baik. Ya, mudah dibawa berbincang dan akan memikirkan dengan secara baik teman-teman ya. Seorang yang boleh diandalkan. Now, very straightforward kan. Kamu boleh melihat sendiri jelas dengan tulisannya dan tidak perlu diterjemahkan ya dengan pelbagai cara. Kita lihatkan terus teman-teman. Jika mungkin ada 1, 2, 3 kad yang sinkron ataupun yang resonate, yang something that you can relate with ya, maka pembacaan ini boleh diteruskan. Jika kamu merasakan tiada kad yang kelihatannya resonate dengan si dia, maka tidak mengapa teman-teman ya, ambil ini sebagai hiburan sahaja. Baik, kita lihatkan ke kad kedua teman-teman ya. Kepastian apakah yang kamu inginkan dari dia? Kita lihatkan secara keseluruhan, kepastian apakah yang sedang kamu nantikan dari orang ini? Tidak kira lah ya situasi hubungan kamu, yang pastinya kamu inginkan kepastian daripada dia. Dan kita akan lihatkan secara garis besar, kepastian apa yang sedang kamu nantikan dari orang ini. Ataupun kepastian apa yang ingin kamu dapatkan dari si dia ini. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Keraguan. Wow, di sini sepertinya hubungan kamu dengan dia terdapat banyak keraguan yang membuatkan jika kita dalam situasi keraguan teman-teman ya, maka kita akan ingin ya mendapatkan kepastian daripada orang ini. Sesuatu yang membuatkan kamu ragu-ragu, merasakan tidak pasti apakah hubungan ini harus diteruskan, apakah kamu harus menunggu orang ini, ataupun kamu harus pergi melepaskan dan meneruskan hidup kamu ya. Terdapat keraguan di dalam fikiran kamu saat ini. Kita lihat lagi. Kepastian apakah yang kamu inginkan dari orang ini? Kehadiran teman-teman. Kehadiran menunjukkan mungkin ya, tidak pernah bertemu dengan orang ini. Mungkin ini adalah hubungan LDR dan sudah agak lama ya. Maka kamu keraguan. Bilakah kamu dapat bertemu dengan orang ini? Jika ini adalah hubungan long distance relationship, ataupun kamu merasakan sudah lama tidak bertemu dengan dia, tidak mendapat sebarang kabar berita, mungkin orang ini sudah lost contact dengan kamu, mendiamkan kamu, silent treatment, ghosting, atau orang ini sudah memblokir kamu ya, maka kamu ingin mendapatkan kepastian bila ya akan kehadiran orang ini. Apakah dia akan kembali mencari kamu? Apakah dia akan ada kehadiran ya di masa hadapan? Apakah dia akan kembali hadir dalam hidup kamu? Nah, kesukaran. Saat ini teman-teman sepertinya saya menangkap energi ya. Beberapa di antara kamu merasakan sangat sukar untuk memfilter atau menapis apa yang sedang berlaku saat ini dengan orang ini. Sepertinya orang ini menggantungkan kamu, meletakkan kamu di posisi seperti jigsaw puzzle ya, seperti teka-teki. Sesuatu yang harus kamu menebak-nebak apa yang sedang berlaku. Apakah keinginan dia? Maka ada keraguan ya. Dan tidak ada kehadiran daripada orang ini untuk menjelaskan keadaan yang lebih pasti.
maka kamu mengalami kesukaran untuk memahami apakah yang sedang berlaku, tetapi hati kamu sering memikirkan dia. Nah, di sini teman-teman ya, kamu lihatkan kad-kad yang tertera di atas ini. Ini adalah sisi energi ataupun karakteristik orang ini. Maka jika kita gabungkannya, kad terakhir menunjukkan dia seorang yang ambitious, bercita-cita, walaupun dia seorang yang dependable, boleh diandalkan. Nah, di sini teman-teman mungkin orang ini mengejar cita-citanya, maka fokusnya tidak ke kamu. Dia lebih memfokuskan kepada apa yang lebih penting bagi si dia, seperti kerjayanya, keuangannya, masa depannya. Mungkin orang ini niatnya adalah untuk to put you on hold ya, untuk membiarkan kamu untuk sementara waktu. Maka di sini ini adalah keraguan-keraguan yang wujud di jiwa kamu bagi mendapatkan sebuah kepastian dari si dia. Kita lihat lagi teman-teman ya. Kepastian apakah yang sedang kamu nantikan dari si dia? Chemistry. Sehinggalah saat ini, sepertinya teman-teman ya, masih ada ketertarikan. Walaupun kamu hanya mengingati dia dalam fikiran kamu, seolah-olah walaupun tanpa kehadiran si dia, mungkin tanpa banyak berkomunikasi, tanpa kabar berita, tetapi setiap kali kamu mengingatkan dia di dalam hati kamu masih berdebar-debar. Ini menunjukkan masih ada ketertarikan chemistry yang begitu kuat dengan orang ini. Seperti energi orang ini sering menarik kamu dan kamu mengalami kesukaran untuk memahami apakah yang sedang berlaku. Maka ini wujudlah keraguannya, apakah dia masih menyayangi kamu, adakah dia masih mengingati kamu, apakah kamu ini masih penting di dalam hatinya. Mengapakah sering merasakannya debaran di hati kamu ketika kamu mengingati dia? Kerana di sini ada chemistry teman-teman. Kita lihat lagi ya, kepastian apa yang sedang kamu nantikan dari orang ini. Komunikasi teman-teman. Kamu merasa begitu hampa ya. Mungkin orang ini sedang memblokir komunikasi dengan kamu, ataupun mungkin kamu cuba texting, mungkin hanya satu tik ataupun tidak dibalas, tidak diterima atau sudah blokir ya. Ini membuatkan kamu merasa sangat sedih ya. Tiba-tiba orang ini menghilang, tidak berkomunikasi, seperti tidak mahu melayan kamu. Maka kamu memerlukan kepastian daripada dia, apakah dia masih ingin berkomunikasi dengan kamu ke depannya. Apakah ini adalah hanya sekadar temporary ya, sesuatu yang untuk sementara waktu, ataupun dia sudah membuat keputusan bahawa dia tidak mahu lagi berkomunikasi dengan kamu. Kita lihat lagi di sini teman-teman ya. Tidak yakin. Wow, kamu merasakan begitu tidak yakin akan hubungan ini ya. Kamu tidak pasti, seperti kamu agak sukar untuk kamu menerima hakikat apakah hubungan ini benar-benar sudah berakhir. Maka kamu merasakan kamu harus mendapatkan kepastian daripada seseorang yang sudah menggantungkan hubungan ini dengan begitu lama. Di sini teman-teman masih ada chemistry. Kamu masih berdebar-debar apabila memikirkan dia, merindukan suaranya, kata-katanya, dukungan dari orang ini. Kamu merasakan seperti kamu kehilangan ya sebahagian daripada hidup kamu. Sepertinya orang ini sangat penting kepada kamu kerana saya menangkap energi kesedihan daripada kamu yang menonton saat ini ya, seperti ingin mencari tahu akan keberadaan dia. Apa yang sedang dia lakukan saat ini, dia sudah makan ataupun dengan siapa dia keluar saat ini, apakah dia baik-baik sahaja, apakah ini adalah situasi yang begini ya untuk selama-lamanya. Nah teman-teman, saya ulangi ya, kerana kad-kad di atas ini saya overlap. Di sini kita ada introvert. Dia adalah seorang yang introvert, ada kesetiaan di dalam hatinya, panas baran, sangat ego, besar ego orang ini, seseorang yang sangat fokus, boleh diandalkan dan seorang yang bercita-cita. Kamu cuba gabungkan energi di atas dengan energi di bahagian kamu ya, di pihak kamu yang inginkan sebuah kepastian daripada si dia. Jika saat ini ketika kamu gabungkan kad yang berdiri tegak ini dengan kad yang ditaburkan di sini, sepertinya ada yang bergema, maka teruskan pembacaan ini. Jika kamu merasakan tidak kak, setakat ini jika saya gabungkan sekalipun seperti tidak bergema, jangan dipaksakan.
kamu boleh skip saja video ini. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Yang pasti bottom of the deck di sini juga jangan lupa teman-teman ya. Kita ada seseorang yang very consideration. Dia akan menimbangkan segala sesuatu yang dibincangkan dengan dia. Dia akan pertimbangkan baik-baik. Tetapi perbedaannya, dia hanya mendiamkan saja. Orang ini apabila kamu bertutur dengan dia atau kamu bawa berbincang, dia diamkan saja. Itu tidak bermaksud dia tidak bersetuju dengan kamu, cuma cara dia memang begitu. Dia akan menimbang-nimbang, consider apa yang kamu beritahu, tapi cara dia menimbang adalah dengan cara mendiamkan diri. Nah, jika energi ini relate with someone, kita teruskan ya teman-teman ya. Baik teman-teman, dia juga merupakan seorang yang sangat tinggi percaya dirinya. Bottom of the deck di sini kita ada cemburu. Wow, teman-teman, beberapa di antara kamu ya, kepastian yang kamu nantikan dari dia. Orang ini sepertinya membuatkan kamu merasa begitu cemburu ya. Apakah dia sudah memiliki orang lain dan meninggalkan kamu? Adakah dia benar-benar tidak serius dengan hubungan ini? Apakah dia hanya bermain-main dengan kamu dan kini meninggalkan kamu? Semua ini bermain di fikiran kamu dan berlandaskan perasaan cemburu ini. Sepertinya kamu inginkan sebuah kepastian daripada si dia. Baik teman-teman, ini adalah garis besar ya, kepastian-kepastian yang kamu inginkan darinya. Kita lihatkan menggunakan tarot deck di sini teman-teman ya. Kita akan gunakan The Star Tarot dan kita cuba cari tahu. Saya akan rendahkan kamera ini agar kamu dapat lihat dengan jelas. Baik teman-teman, apakah langkah-langkah yang akan diambil oleh si dia dalam memberikan kepastian-kepastian ini kepada kamu? Apakah langkah-langkah dia ke depannya dalam memberikan kamu sebuah kepastian? Kita lihatkan ya dari tindak tanduk si dia di sini. Kita doakan yang terbaik dan harap-harap ya dia gerakkan dirinya dan mempunyai keberanian untuk melakukan sebuah tindakan ke kamu. Apakah langkah-langkah yang akan diambil dalam memberikan kepastian ini kepada kamu? Kepastian-kepastian yang sudah lama kamu nantikan dari si dia. Baik teman-teman, tidak ada jumping card, maka saya akan menggunakan intuisi dan menarik saja kad-kad ini ya teman-teman. Langkah-langkah apakah yang akan diambil oleh si dia dalam memberikan kamu sebuah kepastian? Di sini kita ada Five of Pentacles. Wow teman-teman, beberapa di antara dia teman-teman ya, mengalami masalah kerana Pentacles ini menunjukkan duniawi ya, masalah keuangan, sedang dalam keterpurukan. Saya tidak merasakan jika saya kaitkan kad ini dengan soal hati dan perasaan, walaupun dia cuekin kamu, meninggalkan kamu, orang ini sepertinya dari segi perasaannya, dia tidak baik-baik sahaja. Kamu jangan lupa di atas ini kita ada ego, bad temper, fokus. Dia mungkin cuba mengalih ya segala perhatian kesedihan ke arah pekerjaan untuk menyibukkan dirinya. Mungkin kerana dia merasakan tidak pasti ya ke mana untuk dibawa hubungan ini. Daripada kad ini teman-teman, langkah-langkah yang akan dia ambil. Saya rasa teman-teman jika saya ikutkan simbol dalam kad ini dan juga intuisi saya ya, digabungkan kedua-duanya, orang ini akan tetap memperjuangkan kamu walaupun dalam keadaan yang sangat sukar. Dari segi keuangan, orang ini sedang dalam keterpurukan. Walaupun ada ribut petir yang melanda, dia tetap akan memperjuangkan kamu dalam keadaan lelah sekalipun. Tetapi teman-teman, kamu lihat dalam gambar ini ya, ada seekor anjing ataupun serigala yang menemani si dia. Dan dia seolah-olah sedang melihat ya kepada satu peta ya, seperti ingin mencari jalan ke arah kamu. Apa yang harus dilakukan? Orang ini sedang mencari solusi. Sementara dia cuba bertarung ya untuk memperjuangkan kamu, dia seperti mencari arah teman-teman. Bagaimana untuk menyelesaikan isu hubungan ini dan bagaimana untuk mencari jalan yang terbaik kepada kamu agar tidak ada orang lain yang tersinggung, terluka dan sebagainya. Beberapa di antara kamu ya daripada semua kad yang terbuka mungkin juga berhubungan dengan seorang yang sudah agak berusia. Nah, di sini beberapa di antara kamu mungkin 5, 6 tahun, 8 tahun, jauh lebih muda dari orang ini atau
sepantaran umurnya dengan si dia. Tidak begitu jauh ya. Mungkin sebahagian kecil masih muda atau masih belajar. Tetapi di sini orang ini seorang yang berilmu pengetahuan. Dia akan mencari cara untuk memperjuangkan kamu dan juga untuk mencari cara yang betul untuk ke kamu, untuk ke arah kamu, begitu teman-teman ya. Dan saya rasakan teman-teman ya, dia seperti masih belum menjumpai cara yang terbaik untuk menyelesaikan isu ini. Maka dia seperti membuat sebuah perencanaan dan dia sedang mengalami kesukaran dari segi keuangan, mencari jalan keluar dan sebagainya. Maka kesabaran teman-teman ya amat diperlukan dari pihak kamu. Walaupun kamu sedang seperti benar-benar ingin mendapatkan kepastian ini dari si dia. Kita lihat lagi teman-teman ya. Apakah langkah-langkah yang akan dia ambil dalam memberikan kepastian ini kepada diri kamu? Banyak kad yang jatuh. Teman-teman, di sini kita ada The Emperor. Teman-teman, saya boleh pastikan ya, orang ini bukan tidak akan bergerak kepada kamu. Dia sudah pasti akan bergerak ya. Jika saya gabungkan The Emperor and Faithful ya, orang ini benar-benar mencintai kamu. Perasaan dia sebenarnya sangat dalam teman-teman. Tapi pergerakan seorang emperor adalah berlandaskan observasi. Dia harus melihat dahulu apakah kondisi-kondisi yang memungkinkan dia. Seperti banyak cara yang harus planning teman-teman. Dia harus membuat sebuah planning sebelum dia ke kamu. Dia bukan tidak mahu ke kamu, tetapi dia seperti memerhatikan dulu kondisi-kondisi ataupun efek-efek lain. Jika dia sudah meninggalkan hubungan ini agak lama contohnya, kena berlandaskan situasi hubungan kamu. Jika hubungan ini sudah digantungkan agak lama, apakah kamu masih memiliki perasaan untuk dia? Apakah wajar untuk dia datang ke kamu? Semua ini dia pikirkan baik-baik. Maka segala sesuatu itu tidak boleh terburu-buru teman-teman. Banyak yang perlu dia fikirkan. Dan fikiran ini harus difikirkan masak-masak. Tetapi dari segi fikirannya teman-teman ya, dia memang mencintai kamu. Dia memang sangat-sangat tertarik dengan kamu. Walaupun saat ini seperti dia cuekin kamu ya. Mungkin juga tidak membalas teks kamu. Jika membaca teks kamu itu pun mungkin dia baca, tidak balas. Atau jika dia membalas teks kamu, saya boleh pastikan texting itu agak pendek ya, sangat singkat. Mungkin satu perkataan atau mungkin tidak membalasnya langsung teman-teman ya. Kerana Emperor ini adalah seorang yang sangat memilih dan dia sangat jaim orangnya. Apabila dia jaim, menjaga image, maka dia perlu merenungkan semua ini. Perlu memikirkan, consideration, harus mengambil kira tindak tanduk si dia ke kamu. Dia tidak mahu ya kelihatan seperti terburu-buru, mengejar kamu dan tidak menjaga image-nya. Maka saya merasakan orang ini ya, dia juga tidak akan mengikuti perasaannya walaupun dia sangat merindukan kamu, kerana dia merasakan jika dia menggunakan perasaannya, ini akan menghambat action si dia ke kamu ke depannya. Saya harap kamu faham teman-teman ya, walaupun katakanlah ya hubungan ini sedang serius, sedang mengalami masalah. Orang ini cool sahaja. Dia sangat tenang. Tipe-tipe yang cool teman-teman ya, seperti sedang bersantai di tepi pantai begitu teman-teman. Tetapi di dalam fikirannya dia mengatur sebuah cara untuk datang kepada kamu. Kita lihat lagi ya. Dia seperti lebih tepat lagi ya teman-teman ya. Dia mampu mengontrol dirinya. Jika dia merindukan kamu, dia menginginkan kamu, walaupun tahap itu seperti sudah meledak-ledak, dia masih mampu mengawal nafsu si dia terhadap kamu. Maka dia akan mengatur strategi yang baik sebelum dia datang kepada kamu. Kerana orang ini teman-teman ya, dia merasakan dia harus bertanggungjawab di atas setiap tindakan yang dia lakukan. Setiap langkah yang dia ambil harus diikuti dengan sebuah tanggungjawab. Tidak boleh terus ke kamu, tapi tidak ada tanggungjawab. Maka semua ini teman-teman, dia pikirkan sebelum dia memberikan sebuah langkah ataupun mengambil sebuah langkah untuk datang ke kamu. Satu lagi ya, saya rasa dengan kuat ya teman-teman ya. Segala ini dia lakukan, kamu tahu kenapa? Dia seorang emperor. Dia ingin melakukan cara dia, bukan cara kamu. Dia akan lead, kamu hanya ikut saja. Kenapa teman-teman? Kerana dia lebih ingin mengontrol hubungan ini. Dengan cara ini, dia dapat mengawal, mengontrol hubungan ini dengan baik. Kamu tidak boleh mengontrol dia. Dia kontrol kamu.
seperti itu teman-teman ya. Kerana cara dia memang begitu, tidak suka dikekang ya. Dan saya merasakan sudah pasti teman-teman ya, si emperor ini malas gerak orangnya. Walaupun dia ya, secara kad ini ya teman-teman ya, seorang yang sangat posesif, tinggi egonya dan juga cemburuan teman-teman. Juga seorang yang sangat-sangat cemburu. Okey teman-teman, kita lihat lagi ya. Apakah langkah-langkah yang akan dia ambil ke depannya untuk kamu. Kita lihat lagi. Wow, di sini ada the Fool teman-teman. Sepertinya hubungan kamu dan dia adalah hubungan yang agak berisiko. Saya rasakan di sini ya. Dan langkah-langkah apa yang akan diambil sangat sinkron sebelah emperor ini. Seorang yang sangat tipe-tipe cool, yang sangat santai. Sebenarnya teman-teman, dia akan mengharungi segala rintangan yang ada. Kerana dia seorang yang seperti bersikap ada kalanya ya, careless. The Fool ini seorang yang careless, seorang adventurous. Dia akan santai saja. Walaupun ada cabaran di hadapannya, dia sudah pasti akan melawan arus. Tetapi hubungan kamu dan dia merupakan hubungan yang berisiko. Maka ini membuatkan apa teman-teman? Membuatkan dia seperti balik kepada emperor ya, harus berhati-hati dalam melakukan sebuah tindakan. Dan orang ini sepertinya kerana dia tipe-tipe cool, dia seperti masih akan datang dan pergi. Mungkin kamu merasakan kini dia sudah hilang. Mungkin juga sudah hilang bertahun-tahun. Percayalah teman-teman, orang ini ya seperti tanpa angin, tanpa hujan, mungkin akan hadir tiba-tiba, secara tiba-tiba. The moment kamu tidak mengexpect orang ini untuk datang, dia akan hadir. Tetapi jika kamu menanti-nantikan dia, dia tidak akan datang. Begini orangnya teman-teman. Kerana dia adalah tipe-tipe yang unexpectedly ya, dia akan hadir dalam hidup kamu. Nah, di sini kamu menanti dia, menanti sebuah kepastian. Tetapi sepertinya, seperti saya katakan tadi, hubungan yang berisiko. Maka orang ini harus menimbang-nimbang ya, consideration, memikirkan apakah dia harus datang kepada kamu. Tetapi orang ini mencintai kamu dengan tulus teman-teman. Dia benar-benar mencintai kamu dengan santai, tanpa syarat dan mencintai kamu dengan tulus. Kita lihat lagi ya. Nine of Pentacles. Benar teman-teman ya, dari segi perasaannya memang sangat dalam. Dan apakah dia akan datang? Apakah langkah yang dia akan lakukan? Saya merasakan ke depannya ada peluang. Ada peluang untuk dia melangkah ke depan dan datang memberikan kamu sebuah kepastian dan kejelasan. Tetapi kamu jangan lupa ya, orang ini sangat tinggi egonya. Sehinggalah dia dapat menurunkan egonya, maka dia akan hadir. Kerana dia ada kesetiaan. Kamu tahu kenapa teman-teman? Kerana dia merasakan selain daripada jatuh cinta dengan kamu, kamu merupakan seorang teman yang sangat baik. Maka ada kesetiaan ya, dari segi persahabatan, dari sisi persahabatan dan percintaan. Kerana cinta, dia ada faithfulness, kesetiaan. Kerana pertemanan, dia juga ada kesetiaan. Dia menganggap kamu ya, bukan saja seorang yang dia jatuh cinta. Dia mementingkan kamu di sini teman-teman. Ada kalanya ya, dia seperti dia tahu kamu akan bergerak ke dia. Maka di sini beberapa di antara kamu sudah diblokir. Dia pasti jika dia tidak membuat sebuah tindakan ataupun tindakan dia, langkah-langkah yang dia ambil lambat, dia masih memberikan penundaan, dia sangat pasti kamu akan melangkah maju ke depan dan mencarinya. Maka di sini saya lihat dengan jelas ya, walaupun kamu inginkan kepastian, dia cenderung memblokir kamu. Sebenarnya orang ini teman-teman ya, dia akan cari kamu. Saya sangat pasti dia tidak pernah melupakan kamu dan dia akan pasti ya bertanggungjawab apabila dia sudah selesaikan atau mencari penyelesaian yang baik. Maka dia akan tampil mencari kamu. Kamu tahu kenapa? Kerana kamu sudah menepati cita rasa si dia. Orang ini teman-teman saya boleh pastikan ya, dia seorang yang cerewet, mempunyai cita rasa yang luar biasa. A high taste person ya. Dia kalau memilih cowok ataupun cewek, bukan calang-calang orang teman-teman. Dia sangat cerewet dalam memilih pasangan. Dia tahu kualitas-kualitas apa yang harus dia lihatkan. Maka kamu ada kualitas-kualitas itu. Tidak begitu mudah dia akan lupakan kamu. Tidak begitu mudah dia akan lepaskan kamu. Cuma saat ini dia seperti, saya lebih merasakannya, ini adalah taktik si dia. Jika dia melakukan ini, dia in control. Dia dapat mengawal kamu.
Seperti seorang emperor, bukan kamu mengawal dia. Maka dari awal lagi, dia akan lakukan kamu seperti ini. Jika dia lakukan kamu seperti ini, maka dia lebih in control. Sebenarnya teman-teman, jika kita lihatkan dari sudut psikologi, dia lebih sebenarnya insecure ketimbang dengan kamu. Maka dia sebenarnya takut kehilangan kamu. Walaupun dia yang cuekin kamu. Dia takut kehilangan kamu sebenarnya. Sebelum kamu lepaskan, mungkin kamu seorang yang sangat jelita. Mungkin kamu seorang yang sangat tampan. Sebelum kamu melepaskan dia, lebih baik dia kontrol kamu. Dan bagaimana untuk mengontrol kamu? Dengan cara ini. Hubungan ini kelihatan memang hubungan yang berisiko, teman-teman. Dan ini adalah sebuah taktik dari si dia untuk mengontrol hubungan ini. Kita lihat lagi ya, teman-teman. Nah, di sini kita ada Seven of Cups. Teman-teman, saya merasakan ya, teman-teman ya, dia banyak memikirkan kamu di sini. Maka saya merasakan orang ini akan datang kepada kamu. Kamu lihat di sini ada gambar seekor dove ya, burung putih yang terbang. Dia sedang mencari, saya melihatkan dia sedang melihat peta ya. Seperti kamu tahu teman-teman, melihatkan seperti kompas, ke manakah arah tuju yang tepat. Dan dia masih memerhatikan cara yang baik untuk datang kepada kamu. Di sini dia sering merenungkan kamu, sering memikirkan kamu, sering melamunkan kamu di sini. Dan ingin sekali ya, mungkin hati dia sudah pun ya, bersama-sama dengan kamu. Maka energi ini sering terkoneksi dan kamu masih ada chemistry. Apabila kamu memikirkan dia, hati kamu masih berdebar-debar. Kenapa teman-teman? Kerana di sini dalam kesibukan si dia masih melamunkan kamu. Ada perasaannya ingin datang kepada kamu. Maka ke depannya saya tidak merasakan hubungan ini tamat di sini. Nah, di sini saya bukan bertindak ingin memberikan kamu sebuah harapan. Orang ini yang tidak pasti jangan ditunggu. Jika kamu merasakan dia hanya membazirkan ya zaman ataupun masa muda kamu. Lakukan sesuatu. Lakukan sesuatu yang kamu suka. Buka hati kamu untuk orang lain. Jika kamu rasa kamu boleh membuka hati kamu untuk orang lain. Saya tidak memberikan kamu harapan di sini. Cuma di sini saya lihatkan akan ada pergerakan kepada kamu. Tetapi apabila kamu berdiri dengan seorang emperor, mungkin beberapa di antara kamu di sini berdiri dengan seorang, sama ada dia seorang Virgo ataupun seorang Aries. Maka di sini teman-teman, ataupun dia seorang Aquarius ya. Di sini kita ada Aries, Aquarius dan Virgo paling kuat. Jika kamu berdiri dengan orang ini, saya boleh pastikan dia akan datang kepada kamu. Tetapi masa teman-teman akan mengambil masa yang agak lama. Maka di sini saya tidak mahu memberikan kamu harapan. Jika kamu benar-benar merasakan kamu tidak mahu cewek lain lagi, tidak mahu cowok lain lagi, keputusan itu di tangan kamu. Jangan nanti ada yang marah-marah. Kamu harus dengan bijaksana mengambil keputusan yang tepat, kerana setiap orang di sini akan menarik ramai energi. Maka ini berbalik kepada keputusan kamu berlandaskan kondisi kamu masing-masing. Dia masih melamunkan kamu. Ada rasa seperti masih menginginkan kamu. Tapi orang ini ya, saya menangkap energi seperti banyak keinginan dia. Nah, sehingga dia boleh susun ya, prioritize. Apakah keinginan yang first, second, third, fourth begitu. Maka setelah segalanya diatur. Kerana dia begitu cerewet, begitu perfect orangnya. Perfectionist orangnya teman-teman. Segalanya itu dia mahukan kalau boleh perfect sahaja. Apatah lagi ya jika kamu berdiri dengan seorang Virgo atau Aries yang mementingkan perfection. Maka di sini akan mengambil waktu untuk dia langkah ke depan kepada kamu. Tetapi saya lihat dari segi hatinya, berlandaskan hatinya teman-teman ya. Dan kad yang pertama terbuka ini, kamu akan dia perjuangkan. Tetapi masalahnya bila? Sudah pastilah teman-teman, kita tidak boleh menunggu ya buat selama-lamanya. Tetapi dia akan datang secara mengejut. Saya menangkap energi, dia akan datang secara mengejut. When you are least expecting this person, dia akan tiba. Maksudnya bila tiba momen-momen yang kamu tidak percaya lagi, yang dia akan datang. Time itulah teman-teman, waktu itulah dia akan muncul. Dan orang ini sepertinya ya, ketika dia muncul ya, dia tidak muncul secara sesuatu yang boleh kamu jangka ya, tanpa kamu duga. Dia seperti datang secara sebuah surprise. Datang dengan cara memberikan kamu kejutan. Itu yang saya rasakan dari energi ini ya. Eight of Wands, wow. Ya, memang benar teman-teman. Kejutan yang seperti satu elektrik ya. Terkejut, like a shocking from electric, you know. Seperti ada kejutan daripada elektrik ini. Seperti satu charge ya.
Dia akan datang dengan cepat dan kejutan ini akan mengejutkan kamu. Kabar ini ya ke depannya dia akan datang dengan cepat dan akan mengejutkan sistem kamu. Seperti begitu kaget ya, tidak dapat memproses ini dengan seperti panik, like a panic attack. Kamu tidak menyangka yang dia akan datang. Sama ada dia akan mulakan dalam bentuk berkomunikasi, ada cara-cara dia teman-teman. Jika dia sudah memblokir kamu, pasti kamu akan bertanya, yalah Kak, dia tidak mungkin akan komunikasi dengan saya, sudah diblokir. Teman-teman, kita sekarang ini di dunia yang sangat berteknologi teman-teman, dunia digital. Jika dia memblokir kamu, dia akan membuka akaun lain, pakai line lain teman-teman, line yang baru, line yang kamu tidak boleh menjejaki ya, siapakah nombor ini. Maka dia akan mungkin memulakan tindakan ini daripada sebuah komunikasi yang kecil atau seperti saya sebutkan awal tadi, datang secara tiba-tiba, secara mengejut. Kerana keinginan ini jika saya lihatkan ya, sudah dia timbang-timbangkan. Dan saya menangkap energi ya, kerana di sini ada energi Virgo. Virgo ini teman-teman, kelemahan mereka selalu menunda-nunda apa yang ingin dia lakukan. Keras kepala, degil. Maka ya, dia sudah menghitungkan ini, ingin datang kepada kamu. Cuma jika digabungkan ya, The Emperor dengan Nine of Pentacles ini, sudah dia hitungkan apa yang harus dilakukan ke depannya dengan kamu. Cuma teman-teman, kerana keras kepalanya, egonya luar biasa, degil, maka dia akan menunda-nunda. Nah, menunda-menunda, tetapi yang baiknya apabila dia tiba-tiba ingin datang kepada kamu, seperti saya sebutkan tadi, secara tiba-tiba, sepantas kilat, dia akan just muncul di hadapan kamu. Ini akan membuatkan kamu ya sangat-sangat terkejut. Sama ada dalam sebuah bentuk komunikasi yang kecil, memakai nombor baru, akaun baru, ataupun dia akan datang secara langsung. Dan apabila dia berada di hadapan kamu ya, kamu mungkin sudah tidak begitu dapat mengenali dia sekali pandang. Mungkin ada perubahan-perubahan fizikal di diri orang ini. Sama ada penampilan yang lebih menarik, kemas atau tidak teratur sehingga kamu tidak dapat menangkap siapakah dia. Kerana pada waktu itu teman-teman ya, it's very hard for you to register. Apakah dia orang itu? Sangat sukar untuk kamu memproses. Kerana mungkin ada beberapa di antara kamu yang sudah ditinggalkan agak lama. Maka kamu seperti terkejut, kaget. Apakah ini benar-benar dia? Nah, ini adalah ya langkah-langkah yang akan dia ambil ke depannya. Nah, teman-teman, apabila keluar Eight of Wands, saya merasakan ini tidak lama lagi. Tetapi di sini saya tidak memberikan kamu harapan. Segala jawapan itu terletak di tangan Tuhan. Ini hanyalah sebuah pencerahan ya untuk kamu rasakan di hati kamu. Kamu mengenali orang ini lebih dari saya, teman-teman. Maka jawapan itu terletak di hati kamu. Nah, di sini teman-teman, apabila keluar Eight of Wands, saya merasakan orang ini menuju kamu dengan pantas. Sama ada dia akan mulakan tindakan ini dari sebuah komunikasi yang kecil, sudah saya sebutkan tadi, atau dia akan datang dengan cepat. Dengan secara kamu tidak menyangka ya. Kita lihat lagi. Atau tidak disangka-sangka, wow, kamu ada The Emperor dan kini ada Empress, teman-teman. Teman-teman, orang ini belum melupakan kamu ya. Dia belum melupakan kamu dan kamu sebenarnya adalah ratu di hatinya ataupun raja di hati si dia ya. Terpulanglah ya, sama ada kamu seorang lelaki atau wanita yang menonton video ini. Kamu ini sangat penting untuk dia, teman-teman. Dia masih memikirkan kamu. Ada kualitas-kualitas yang tertentu di hati dia buat kamu di sini. Maka orang ini sepertinya teman-teman ya akan bergerak pantas untuk mendatangi kamu. Kerana dia tidak lupakan kamu. Kamu ini sangat penting di hatinya si dia. Bottom of the deck di sini teman-teman, Seven of Swords ya. Kamu lihat teman-teman ya, The Empress ini menunjukkan apa teman-teman? Kamu ini melengkapi dia. Maka ke depannya seseorang yang melengkapi seseorang. What do you think guys? Dia tidak begitu mudah melupakan kamu. Jika kamu merasakan orang ini sudah melupakan kamu, you are very wrong. Kamu sangat penting di hatinya sebenarnya. Sangat-sangat penting buat si dia. Dan tidak begitu mudah untuk dia melupakan kamu. Kerana di sini banyak memori yang dia simpan di memorinya. Dan dia merasakan sangat tertarik akan diri kamu. Kerana ada kematangan emosi ya. Seperti saya sebutkan awal tadi, orang ini sebenarnya sangat mengagumi kamu.
Kerana beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang yang sudah sangat matang dari segi usia dan emosinya. Dia juga sebenarnya, ya teman-teman, memprioritasikan kamu di dalam hatinya. Cuma tindakan si dia bercanggah dengan apa yang dia rasakan. Sebenarnya orang ini sangat nyaman dengan kamu. Dan semakin hari, perasaan dia, jika dia sedang memblokir kamu, perasaan dia semakin hari semakin dalam. Maka di sini ya bersebelahan dengan Eight of Wands dan sering melamunkan kamu, seorang yang sangat degil, menunda-nunda apa yang sudah dia hitungkan. Maka ke depannya dia akan laksanakan langkah ini kepada kamu. Nah teman-teman, kamu lihat ya di sini bottom of the deck ada Seven of Swords, menunjukkan orang ini ya terpaksa cenderung menghindarkan dirinya daripada kamu, memakai topeng menutupi perasaannya daripada kamu. Dia tidak mahu mengaku yang cinta dia pada kamu sebenarnya sangat dalam. Dia lebih cenderung memberikan impression seperti hanya berhibur saja, sebatas hiburan, hanya untuk suka-suka. Kamu ini sepertinya tidak begitu penting. Yang tergila-gilakan dia adalah kamu, bukan dia. Melalui Seven of Swords ini, teman-teman, inilah cara si Emperor ini menutupi perasaan dia kepada kamu ya. Dia cenderung kabur, menghindar, tidak mahu kamu sebenarnya menangkap perasaan dia yang begitu dalam terhadap kamu sebenarnya. Kenapa teman-teman? Ego, jaim orangnya ya, menjaga image. Dia tidak mahu kelihatan ya seperti dia bergantung kepada kamu dari segi emosi. Jelas teman-teman ya. Ini adalah Seven of Swords. Di sini kita juga ada Eight of Swords. Dan di sini kita ada Seven of Pentacles. Wow, teman-teman. Dia mengatur rencana teman-teman untuk mendatangi kamu ya. Saya pasti dan saya sangat pasti ya, perasaan dia masih ada untuk kamu. Masih ada keterikatan ya di antara kamu dengan dia di sini. Walaupun mungkin ya, mungkin beberapa di antara kamu mungkin tidak akan mempercayai ini kerana kamu merasakan sudah lama tidak berkomunikasi, mungkin dia membatasi diri. Tetapi apa yang tidak kamu lihat sebenarnya teman-teman ya, adalah perasaan dia masih terikat dengan kamu. Itu saya boleh pastikan, dia masih memikirkan kamu. Cuma ada keraguan di dalam hatinya. Apakah dia patut datang kepada kamu jika dia sudah meninggalkan hubungan ini, ataupun bersikap tidak bertanggungjawab ya, tidak mengendahkan kamu. Dan dia juga merasakan hubungan ini memang berisiko. Maka dia seperti tidak dapat bergerak. Saat ini saya merasakan dia juga tidak dapat bergerak kerana pekerjaannya ya. Seven of Pentacles ini menunjukkan pekerjaannya yang belum selesai. Seperti dia harus selesaikan pekerjaannya dah. Dia seperti terbelenggu akan perasaannya sendiri. Kamu lihat di sini kita ada banyak burung ya, helang dan dove ya, menunjukkan dia ingin sekali terbang ke kamu. Tetapi saat ini sedang ghosting, membatasi diri. Dia merasakan kerana kesibukan bekerja seolah-olah pergerakan dia ini terbatas. Dan kini dia terbelenggu dengan perasaan ini ya, merindukan kamu. Hubungan ini memang hubungan yang berisiko teman-teman. Kamu mungkin merasakannya, kemanakah dia? Sebenarnya dia tidak ke mana-mana teman-teman. Dia tidak ke mana-mana. Perasaan dia masih untuk kamu. Cuma ada kalanya ya, Eight of Swords ini seperti menunjukkan dia merasakan mungkin sudah tidak ada harapan ke depannya. Seperti apapun tindakan dia sudah terlambat kerana dia degil. Sudah sepatutnya melakukan tindakan ini dari awal, tetapi dia degil teman-teman, keras kepala. Maka dia menunda-nunda segala yang sudah dia hitung tidak dilaksanakan. Maksudnya dari segi pemikiran dia sudah laksanakan dari segi pemikiran, tetapi tidak dari segi tindakan. Baik teman-teman, zodiak sign yang terkuat terbaca hari ini adalah Virgo, Aries, Aquarius, dan kita juga ada, agak kuat ya, Taurus di sini, dan juga zodiak lain ya, Capricorn, Taurus, Virgo. Kita juga ada Gemini, Gemini, Libra, Aquarius. Sebentar teman-teman ya. Okey, kita ada Aries, Leo, Sagittarius dan juga Pisces, Cancer, Scorpio. Semua zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini. Nah, teman-teman, kerana keegoan orang ini yang luar biasa, kerana dia sangat menjaga image-nya. Mungkin kamu, beberapa di antara kamu ya, mungkin tidak semua, berdiri dengan seseorang yang sangat dikenali ramai. Orang ramai mengenali dia, maka selok belok langkahnya kepada kamu perlu dia berhati-hati.
dalam mengatur sebuah langkah kepada kamu. Dan saya melihat orang ini dia lebih cenderung ingin kamu mengejar dia, sama ada dari tindakan ataupun dari perasaan. Tetapi dia cenderung tidak akan mengejar kamu. Cukuplah sebatas dia mencintai kamu, dapat memiliki hati kamu, sepertinya dia sudah merasa puas. Maka dia tidak tergerak untuk mengejar kamu di sini. Seperti orang ini mencintai kamu secara freedom, memberikan kamu kebebasan, seperti tidak mahu mengejar kamu, kerana dia tahu di dalam hatinya dia sudah berjaya memiliki kamu. Ada sisi narsisnya dari orang ini, teman-teman. Kita lihat ke depannya. Apakah yang bakal berlaku di dalam hubungan ini di antara kamu dan dia? Kita lihatkan apa yang bakal berlaku ke depannya. Kita akan gunakan kad ini, teman-teman. Apakah rencana dia dan apakah yang bakal berlaku ke depannya dari segi tindakan orang ini? Apakah dia akan datang memberikan kepastian untuk kamu? Kita lihatkan di sini. Wah, kamu lihat sendiri, teman-teman. Dia masih menunda-nunda. Bukannya dia tidak mahu memberikan kamu sebuah kepastian, sebuah kejelasan, tetapi dia memang avoiding a conversation. Beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang yang keterpurukan dari segi ekonomi dan keuangan, maka dia sangat stres. Tidak tahu bagaimana untuk membetulkan keadaan sehingga kerjanya selesai, teman-teman. Kita lihat lagi di sini The Golden Mirror. Orang ini juga ada sisi mementingkan dirinya. Maka dia mementingkan atau memprioritasikan pekerjaannya dahulu. Semuanya selesai, dia sudah mencari ataupun menemukan jalan yang tepat, baru dia akan ke kamu, teman-teman. Dia seperti mementingkan pekerjaannya, kehidupannya, keluarganya dahulu. Kerana dia tahu mungkin dia pasti kamu tidak akan ke mana-mana. Di sini, teman-teman, sepertinya dia membiarkan kamu, biar kamu spend some time with your bestie, with your buddies, keluar, seperti memberikan ruang, cinta yang tanpa syarat. Tetapi saya lihatkan di sini, dia sering melamunkan kamu. Maka di sini, teman-teman, saya masih pasti walaupun dia memberikan kamu ruang dan sebagainya, seperti ini adalah momen yang tepat. Kerana beberapa di antara kamu sudah lama digantungkan. Dan saya menangkap energi yang kuat. Kamu lihat ada passion. Memang dia sudah menggantungkan hubungan ini agak lama. Kerana ada chemistry dan passion yang kuat, dia pasti akan melakukan sesuatu. Di sini kerana saya merasakan teman-teman kamu lihat di sini juga ada chemistry. Like each other masih menyukai satu sama lain. Kegairahan yang masih wujud dengan kamu. Ada momen-momen yang bahagia dengan kamu di sini. Maka ke depannya saya pasti, teman-teman masalahnya kita tidak tahu bila. Eight of Wands menunjukkan pergerakan yang cepat dari orang ini dan bersebelahan dengan burung yang terbang ini, teman-teman. Kamu lihatkan kepada simbolnya. Dia akan datang kepada kamu. Kita aminkan saja. Jika kerjanya selesai, fikirannya sudah tenang, tidak stres, maka lebih baik dia datang kepada kamu apabila fikirannya sudah tenang, teman-teman. Kita lihatkan, teman-teman. Apakah yang ingin dia utarakan kepada kamu hari ini? Melalui pembacaan ini, apakah yang ingin dia utarakan kepada kamu? Kepada kamu yang inginkan kepastian dari si dia. I knew I have treated you badly. Wow, teman-teman, kamu lihat And unfairly, I know I have let you down. Ini seperti sangat tergerak hati saya Saya merasakan energi ini sangat resonate dengan kebanyakan di antara kamu di sini. Kamu tahu apa yang dikatakan, teman-teman? Saya menyedari saya tidak melayani kamu dengan baik Saya sudah melayani kamu dengan buruk sekali dan sudah melayani kamu dengan sikap yang tidak adil. Dan saya tahu saya sudah mengecewakan kamu. Wow, ada kesedaran daripada orang ini. Dia sedar dia sudah melukakan kamu dan bertindak dengan cara yang tidak adil, cara yang tidak bertanggungjawab, memutuskan dengan cara yang benar-benar menyedihkan kamu, menghampakan kamu. Can you please be mine? Nah, di sini masih ada still having the cheek to ask teman-teman Dia masih berani untuk bertanya hari ini. Apakah dia masih boleh memiliki kamu? Kerana di sini jika dia sudah meninggalkan kamu agak lama, pastilah teman-teman minder, ada rasa malu. Apakah jika dia datang, kamu masih akan menerima dia? Maka dia bertanya, apakah kamu masih boleh dijadikan miliknya si dia? Kita lihat lagi I notice that you are smart and see everything that I'm trying to hide. Wow, sepertinya dia menyedari yang kamu sebenarnya seorang yang sangat bijaksana. Apapun yang cuba dia sembunyikan,
kamu sepertinya seorang yang sangat bijaksana dan dapat menangkap ya, apakah tindak tanduk si dia dan apakah yang sedang dia sembunyikan. Saya juga menangkap energi ya, orang ini seperti a little tricky, sukar untuk kamu menebak-nebak fikiran si dia ini. Maka kamu ini sebenarnya bijaksana. Ada juga sikap-sikap si dia ini yang sepertinya dapat kamu tangkap. Dan dia merasakan kamu seorang sosok yang sangat bijaksana. Kita lihat lagi teman-teman ya. I feel that you are denying the fact that you know who I am. Wow, di sini agak dia merasakan kamu seolah-olah menafikan kebenaran yang kamu sebenarnya mengenali siapa dia sebenarnya. Tetapi kamu cuba menepikan, cuba menafikan kebenaran ini. Apakah mungkin ya kamu sudah mengetahui orang ini orang yang terkenal? Contohnya ya, mungkin dia tidak memberitahu beberapa di antara kamu secara terang-terangan. Tetapi dia boleh menangkap ya, I notice that you are smart. Kamu sudah boleh menangkap. Dan di sini sepertinya dia merasakan kamu cuba menafikan yang kamu sebenarnya mengenali ya, siapa dia sebenarnya. Seolah-olah beberapa di antara kamu sudah tahu latar belakang si dia. You never fail to make me smile. Wow, teman-teman, kamu tidak pernah gagal ya untuk membuatkan dia tersenyum. Apabila dia melamunkan kamu, dia juga mungkin akan senyum-senyum sendiri ya. Kerana dia merasakan kamu ini begitu menawan, begitu tampan, menarik hati ya. Ada debaran di hatinya untuk kamu. Maka orang ini masih memikirkan kamu. Walaupun kamu yang merupakan orang yang inginkan kepastian daripada si dia. Kita lihat lagi teman-teman ya. I hope one day I can be the one that you need. Ada hubungan yang berisiko ini ya, tidak memudahkan keadaan. Maka dia berharap suatu hari nanti kamu mungkin akan menjadi milik dia dan dia mungkin menjadi seseorang yang kamu inginkan. Sebenarnya teman-teman ada keinginan untuk memenuhi impian kamu. Tetapi seperti saya katakan tadi, saya sudah menangkap 2 kad yang menunjukkan hubungan ini, hubungan yang berisiko. Nah, kita harus adil dengan orang ini teman-teman. Tanyakan hati kamu. Jika kamu tidak dapat menyelesaikan masalah hubungan ini, bagaimanakah dia dapat menyelesaikan masalah hubungan ini? Apakah kamu sanggup terus-terusan menjadi pihak ketiga? Digantungkan. Contoh teman-teman ya, kamu sesuaikan saja kamu di pihak mana. Maka kamu selesaikan jigsaw puzzle ini. Jika kamu merasakan kamu pun tidak dapat menyelesaikan isu hubungan ini, bagaimanakah orang ini dapat menyelesaikan isu hubungan ini? Bottom of the deck, I feel so empty and lonely without you in my life. Sebenarnya walaupun dia memblokir, pergi meninggalkan dengan cara yang tidak adil ya, dia sedar teman-teman, dia sudah melayani kamu dengan begitu buruk sekali, dengan cara yang tidak adil, tanpa ada sebuah tanggungjawab atau kata putus ya, yang benar-benar have let you down. Dia sedar semua ini. Tetapi kamu lihat apa yang ini sangat sinkron dengan Five of Pentacles tadi ya. Five of Pentacles menunjukkan I feel so empty. Kekosongan, lonely, kesunyian, tanpa kamu di dalam hidupnya. Orang ini sepertinya ya, kerana terlalu jaim menjaga image ya, memberikan kamu seperti impresi dia baik-baik sahaja, dia baik tanpa kamu. Kerana ego teman-teman, ego yang luar biasa, dan dia mampu memfokuskan energi dia kepada pekerjaan dan kehidupannya. Ini adalah the positive trait oleh orang ini ya, dari orang ini. Maka kerana dia mampu fokus, mengawal dirinya, mengawal seperti seorang yang sangat disiplin ya, mampu mengontrol kerinduan, keinginan terhadap diri kamu, maka dia alihkan fokus kepada pekerjaan. Tidak begitu mengingatkan ataupun terlalu terganggu fikirannya kepada kamu. Tetapi dia sedar, dia ada kesedaran dan dia sudah melakukan kamu dengan cara yang buruk sekali. Maka gangguan-gangguan ini membuatkan energi si dia terkoneksi dengan energi kamu. Maka kamu di sini terfikir ya, ingin mendapatkan kepastian yang pasti, sesuatu yang kamu nantikan dari orang ini. Kedepannya kita aminkan saja. Jika saya gabungkan kad Aries dan Virgo tadi teman-teman, saya boleh pastikan sikap tanggungjawab itu akan berlaku. Orang ini lambat ataupun cepat, dia akan melakukan sebuah tindakan. Sesuatu yang kamu nantikan dari dia. Sama ada bentuk komunikasi yang kecil ataupun datang secara langsung yang akan mengejutkan kamu like an electric shock
Begitu teman-teman ya. Kita lihatkan beberapa initial yang akan hadir dalam pembacaan hari ini. Baik teman-teman, di sini kita ada, saya akan susun semua ini di atas ya, ataupun di sini agar kamu dapat lihat dengan jelas sekali. Kita ada W, watermelon, kita ada K, kilo, G, golf, ada huruf N, Norway. Teman-teman jangan begitu bergantung. Kalau tidak ada initial bagaimanakah? Jika tidak ada initial, kamu rasakan di hati kamu. Apakah kamu merasakan energi ini ada sangkut paut ya dengan kondisi kamu? Maka pembacaan ini untuk kamu. Jika semuanya tidak ada sangkut paut ataupun tidak bergema di hati kamu, jangan dipaksakan. Ambillah ini sebagai sebatas hiburan ya, demi memberikan kamu sebuah pencerahan. Mungkin ramai di antara kamu yang bertanya-tanya dan inginkan pencerahan ya, sedikit pencerahan terhadap kepastian yang kamu nantikan dari orang ini. Baik teman-teman, kita ada W, whiskey, K, kilo, G, golf, N, Norway, D, delta, X, X-ray, ada energi mantan, P, papa, O, Oscar, S, Sierra, dan R, Romeo. Teman-teman, kamu cuba sesuaikan. Saya sangat berharap pembacaan hari ini dapat sedikit sebanyak ya, to shed the light, memberikan sedikit pencerahan akan sebuah penantian yang kamu nantikan ataupun sebuah kepastian yang kamu nantikan dari si dia. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan kali ini. Saya mohon dukungan kamu untuk memberikan saya semangat, mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe, dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Yakinilah akan doa-doa kamu dan sentiasa doakan yang terbaik buat semua. Now guys, remember this. Give what little you have and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.